Venez, adorons, prosternons-nous devant le Christ, Fils de Dieu, crucifié en ta chair. Sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Acclamez le Seigneur, terre entière, servez le Seigneur dans l'allégresse. Allez à lui avec des chants de joie. Fils de Dieu, crucifié en ta chair, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Sachez que lui, le Seigneur, est Dieu. Il nous a fait et nous sommes à lui. Son peuple, le troupeau de son bercail. Fils de Dieu, crucifié en ta chair, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Allez à ses portiques en rendant grâce. Entrez dans ses parvis avec des hymnes. Rendez-lui grâce et bénissez son nom. Fils de Dieu, crucifié en ta chair, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Oui, le Seigneur est bon. Oui, éternel est son amour. Sa fidélité demeure d'âge en âge. Fils de Dieu, crucifié en ta chair, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était et qui vient, pour les siècles des siècles. Amen. Fils de Dieu, crucifié en ta chair, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Venez, adorons, prosternons-nous devant le Christ, Fils de Dieu, crucifié en ta chair, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Hymne des vendredis, page 22. Nous te rendons grâce, unique Seigneur, toi qui sondes les cœurs, juge miséricordieux. Nous te rendons grâce au Verbe éternel, descendu jusqu'à nous parmi les hommes. Toi, l'impassible, tu as voulu souffrir, donnant au condamné ton impassibilité. Justice de ton jugement, humilité ton commandement.
exalté dans la gloire, source d'espérance. Esprit de Dieu, donc nous adorons, maintenant et pour les siècles sans fin. Amen. Psaume 68. Viens à mon aide, j'ai soif de ton salut. Sauve-moi, ô Dieu, car les hommes sont entrés jusqu'à l'âme. J'enfonce dans la bourbe du gouffre et rien qui tienne. Je suis entré dans l'abîme des eaux et le flot me submerge. Plus nombreux que les cheveux de ma tête, ceux qui me nuisent sans cause. Et plus foisonnants que ma chevelure, ceux qui m'en veulent sans raison. Qu'ils ne rougissent pas de moi ceux qui t'espèrent, Seigneur Sabaoth. Qu'ils n'aient pas honte de moi ceux qui te cherchent, Dieu d'Israël. C'est pour toi que je souffre l'insulte, que la honte me couvre le visage. Que je suis un étranger pour mes frères, un inconnu pour les fils de ma mère. Que le zèle de ta maison me dévore, l'insulte qui t'insulte tombe sur moi. Que j'afflige mon âme par le jeûne, et l'on m'en fait un sujet d'insulte. Que je prenne un sac pour vêtements, et pour eux je deviens une fable. Le conte des gens assis aux portes, et la chanson des buveurs de boissons fortes. Et moi t'adressons ma prière, Seigneur, au temps favorable. En ton grand amour, réponds-moi, ô Dieu, en la vérité de ton salut. Tire-moi du bourbier que je m'enfonce, que j'échappe à tous les adversaires. Que j'échappe à l'abîme des eaux, que le flux des eaux ne me submerge. Que la bouche de la fosse ne me happe, que le gouffre ne me puisse dévorer. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Viens à mon aide, J'ai soif de ton salut. Réponds-moi car ton amour est bonté, en ta grande tendresse regarde-moi. À ton serviteur ne cache point ta face, j'étrangle vite, réponds-moi. Approche de mon âme, longe-la, à cause de l'ennemi, rachète-moi. Toi, tu connais ce qui m'insulte,
j'espérais la compassion, mais en vain, des consolateurs et je n'en ai pas trouvé. Pour la nourriture et m'ont donné du poison, dans ma soif il m'a brevé de vinaigre. Que les porteurs de table soient un piège, et leur abondance un traquenard. Que les yeux sont ténèbres pour ne plus voir, fait qu'à tout instant les reins leur manquent. Déverse sur eux ton courroux, que le feu de ta colère les atteigne. Que leur enclos devienne un désert, que leur tente soit sans habitants. Ils s'acharnent sur celui que tu frappes, ils rajoutent aux blessures de ta victime. Charge-les tort sur tort, qu'il n'ait plus d'accès à ta justice. Qu'il soit rayé du livre de vie, retranché du compte des justes. Et moi, pour mes blessés, de ton salut qu'il me redresse. Je louerai mon Dieu par un cantique, j'exalterai par action de grâce. Cela est à Dieu plus qu'un taureau, qu'une forte bête avec cornes et sabots. Ils ont vu les humbles et jubilent, chercheurs de Dieu, que vive votre cœur. Car le Seigneur exauce les pauvres, il n'a pas méprisé ses captifs. Que l'acclament le ciel et la terre, et la mer et en eux tout ce qui vit. Car Dieu viendra sauver Sion et rebâtir les villes de Juda. La lignée de ses serviteurs en hérite, et les amants de son nom y demeurent. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Viens à mon aide, j'ai soif de ton salut. Premier chant du serviteur, page 285. Voici mon serviteur que je soutiens, mon élu qui a toute ma faveur. J'ai mis sur lui mon esprit pour qu'il apporte le droit aux nations. Il ne crie pas, n'élève pas le ton, ne fait pas entendre sa voix dans les rues. Ne rompt pas le roseau broyé, n'éteins pas la flamme vacillante. À coup sûr, il fait connaître le jugement, les dilatants de ses instructions. Il ne vacille pas, n'est pas broyé, tant que le droit n'est établi sur terre. Ainsi parle le Seigneur, il a créé et déployé les cieux. Lui qui a fermé la terre et produit sa végétation. Je t'ai appelé dans la justice, je t'ai pris par la main. Je t'ai modelé puis destiné à être l'alliance de la multitude. Je t'ai fait lumière des nations pour ouvrir les yeux aveuglés. Tirer du cachot de prisonniers, de prison les habitants des ténèbres. C'est moi qui suis le Seigneur, tel est mon nom.
ne céderai pas ma gloire à un autre, ni aux idoles la louange qui m'est due. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 147. Tu es béni, Père du ciel et de la terre. Tu nous as révélé ta gloire. Ô ton Fils bien-aimé. Glorifie le Seigneur, Jérusalem. Célèbre ton Dieu au Sion. Il enfonça les rames de tes portes. Il a chez toi béni tes enfants. Il assure ton sol dans la paix. Et de la moelle du froment te rassasie. Il envoie son verbe sur terre. Rapide coule sa parole. Il dispense la neige comme hélène. Il répand le givre comme cendre. Il jette sa glace par monceaux. À sa voilure qui peut tenir. Il envoie sa parole et fait fondre. Il souffle son vent, les eaux coulent. Il révèle à Jacob sa parole. Ses lois et jugements à Israël. Pas un peuple qu'il ait ainsi traité. Pas un qui a connu ses jugements. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Tu es béni, Père des ciels et de la terre. Tu nous as révélé ta gloire. En ton Fils bien-aimé. De saint Athanase d'Antioche, de saint Anastase d'Antioche au VIe siècle. Le Fils de l'homme doit être livré aux mains des hommes. Le Christ, par ses paroles et ses actions, montrait qu'il était vrai Dieu et Seigneur de l'univers. Il disait donc à ses disciples, avant de monter à Jérusalem, « Voici que nous montons à Jérusalem. Le Fils de l'homme sera livré aux païens, aux grands prêtres et aux scribes pour être flagellé, tourné en dérision et crucifié. » Il annonçait ce qui s'accordait avec les prédictions des prophètes, car ils avaient prédit sa mort qui devait avoir lieu à Jérusalem.
Il fallait que le Christ souffrît. Il était absolument impossible que la passion n'eût pas lieu, comme lui-même l'a affirmé lorsqu'il a appelé lents à croire et inintelligents ceux qui ne savaient pas que le Christ devait souffrir ainsi pour entrer dans sa gloire. En effet, il est venu pour sauver son peuple en renonçant à la gloire qu'il avait auprès du Père avant le commencement du monde. Ce salut était la perfection qui devait s'accomplir par la passion et qui serait imputée à l'auteur de notre vie, selon l'enseignement de saint Paul. Il a été l'auteur de notre vie en atteignant la perfection par ses souffrances. Et l'on voit comment la gloire du Fils unique, dont il avait été écarté pendant peu de temps en notre faveur, lui a été rendue par la croix dans la chair qu'il avait adoptée. Saint Jean le dit en effet dans son évangile lorsqu'il explique ce qu'était cette eau dont le Sauveur a dit qu'elle jaillirait comme des fleuves du cœur du croyant. Or, en disant cela, il parlait de l'Esprit Saint que devaient recevoir ceux qui croiraient en lui. En effet, l'Esprit Saint n'avait pas encore été donné parce que Jésus n'était pas encore entré dans sa gloire. Ce qu'il appelle sa gloire, c'est sa mort sur la croix. C'est pourquoi le Seigneur, lorsqu'il priait avant de subir la croix, demandait au Père de lui donner cette gloire qu'il avait auprès de lui avant le commencement du monde. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Jésus leur dit, et vous, que dites-vous? Pour vous, qui suis-je? Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. En ce jour-là, Jésus était en prière à l'écart. Comme ses disciples étaient là, il les interrogea. Au dire des foules, qui suis-je? Ils répondirent, Jean le Baptiste, mais pour d'autres, Élie,
et pour d'autres un prophète d'autrefois qui serait ressuscité. Jésus leur demanda, « Et vous, que dites-vous? Pour vous, qui suis-je » Alors Pierre prit la parole et dit, « Le Christ, le Messie de Dieu. » Mais Jésus, avec autorité, leur défendit vivement de le dire à personne et déclara, « Il faut que le Fils de l'homme souffre beaucoup, qu'il soit rejeté par les anciens, les grands prêtres et les scribes, qu'il soit tué, et que le troisième jour, il ressuscite. » Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur, Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, c'est autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner qu'affranchis de la crainte, et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut, en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort, et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Tu as embrassé notre faiblesse, et tu n'as fait qu'une chair avec elle. Ô Christ, en ta grande pitié, par ta croix sois la force de ton Église. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Un Dieu, Dieu trois fois saint, nous te louons, saint et le Père, source de toute sainteté, saint et le Fils, image du Père invisible, saint et l'Esprit qui sanctifie toute la création. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous.
Unis dans le même esprit, nous pouvons dire avec confiance la prière que nous avons reçue du Sauveur. Seigneur, tu as voulu que toute la loi consiste à t'aimer et à aimer son prochain. Donne-nous de garder tes commandements et de parvenir ainsi à la vie éternelle. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur.